miks tekivad liiklusummikud ja kuidas neid ennetada . kuidas muuta linnas ühistranspordivõrgustikku nii , et võimalikult paljud elanikud ei peaks tegema ümberistumisi või sihtpunkti jõudma suure ringiga . selliseid liiklust puudutavaid küsimusi aitab tulevikus analüüsida tark Tallinna digitaalne transpordimudel . kui mina hommikul koduuksest välja astun , siis ma saan praktiliselt kohe ukse juures istuda rööbastranspordile ja jõuda ilma ühegi ümberistumiseta kiiresti ja ilusti tööle . kuid kõigil linlastel see elu nii lihtne ei ole . kui tihti teie ühistransporti kasutate ? Pidevalt . kas tihti peate ka ümber istuma või läheb see buss mõne suure ringiga , kui tahate punktist A punkti ? pean ümber istuma ja polikliinikusse näiteks perearstile ja kõik ümberistumistega . ma elan Kalamajas ja liigun tihti siia Vabaduse väljaku kanti , siis trammi otsa siia ei liigu kahjuks , nii et ma pean ümber istuma . kuigi Tallinna ühissõidukid , bussid ja trammid on täna maailma parimate seas , siis liinivõrk on kohati ajale jalgu jäänud . pikk teekond bussipeatusesse või tülikas ümberistumine võib aga meelitada elanikke autorooli taha . kas te olete autoinimene ? jaa . milline peaks olema ühistransport , et te enda autost loobuksite ? mina ei loobuks . mitte kunagi ? ei . aa , et täitsa loobuks . võiks näiteks teie kodu eest teid otse tööle viia ? vot nüüd juba näeb , vihjed on õiged . viimase ühistranspordi rahulolu uuringu järgi lubas kolmandik autoga liiklejatest tõsiselt kaaluda ühistranspordil üleminekut , kui nende igapäevasel teekonnal oleks vähem ümberistumisi . Tallinna abilinnapea Andrei Novikovi sõnul on aga Tallinna ühistranspordi liinivõrgu analüüs järgmise poole aasta prioriteet . kuid kui tahta bussiliiklust kujundada elanike soovidele vastavaks , siis on tarvis täpselt ka teada inimeste liikumisvajadusi . Tallinna Transpordiamet on äsja kokku kogunud kõik liikuvust puudutavad uuringud ja andmed Tallinna kohta ning koondanud need uue põlvkonna tarkvaraprogrammi . see programm on kujundatud niimoodi , et see on päris mitu andmebaasid liidetud kokku , mis annavad meile arusaamine , kuidas ja miks tegelikult inimesed liiguvad ja mismoodi . kindlasti me hakkame kasutama seda transpordimudelit niimoodi , et optimeerida ja teha meie ühistranspordisüsteem mugavamaks ja paremaks meie tallinlastele . transpordi- ja logistikateadlastele on sarnane tarkvara olnud tuttav pea 20 aastat , kuid kunagi varem ei ole olnud meil nii palju andmeid inimeste liikumisvajaduste kohta , kui on täna . seda informatsiooni , kus inimesed elavad , kus nad tööl käivad , kus nad koolis käivad ja kuidas nad üldse liiguvad . peab ütlema , et selles osas just paaril viimasel aastal on tegelikult toimunud päris suur murrang . kogu see info uue põlvkonna tarkvaraprogrammis aitab lisaks teha ka kindlamaid otsuseid linnaruumi planeerimises üldisemalt . ehk näiteks teed ehitamisel saab simulatsioonis läbi mängida olukordi , mida päriselt elus kohe katsetada ei tahakski . kui tihtipeale varasematel aegadel on ka tehtud selliseid eksituse meetodil lahendusi , teeme tee valmis ja siis vaatame , mis juhtub , siis just nimelt need mudelid võimaldavad tegelikult proovida ka selliseid variante , mida täna ei ole . näiteks kui tahta ülimalt käänulise sõidutee puhul muuta teekonda lühemaks , siis loogiline variant on ju rajada sinna läbimurre . kuid mida teha , kui selline muudatus lööb sealse liikluse nii sassi , et neid teid hakkavad edaspidi täitma hoopiski liiklusummikud ? selliseid ja sarnaseid teisi olukordi liikluses aitabki ette ennustada liiklusmudel . näiteks milline peaks olema tulevikus Narva maantee pärast reidide valmimist , täna on seal selgelt suur asfaldiväli ja pärast teatud ajahetke on meil vaja teha otsuseid , milliseks kujuneb see keskkond . seda ühte või teist otsust annab meil kindlasti paremini analüüsida see transpordimudel . nii et nüüd jääb oodata vaid paremat bussiliiklust ning tarku otsuseid transpordi ja liikluskorralduse planeerimisel